Ata, Aba, sen süpürge mi yapıyorsun? Evi mi temizliyorsun? Aferin Atadora. Her yeri toplamış. Dağıttı, her yeri toplamış. Aferin. Aferin. Hadi. Kapıyı mı kapatalım? Gel. Hop, kapattık. Hadi süpür hadi. Süpür. Şuraları da süpür. Bak buralar kirli kalmış. Bak. Altta mı kirli kalmış? Tamam. Altta bir şeyler kaçtı herhalde. Ne kaçmış? Taş kaçmış. Taş nereden çıktı? Bak, dönüyor. Dönüyoruz. Dönmüyor şimdi. Hadi sen temizliğini yap. Bak taş gitmiş hadi. Halıyı süpür. Halıyı süpür kışım. Bak yine dönüyor taş. Bakın. Aferin Atadora. Aferin. Ne oldu? Yumurta oldu. Ata, sen evi mi süpürüyorsun? Çak o zaman. Abla bak temiz. Oo, tertemiz yapmış. Oo, mis yapmış. Evet. Ben süpüreceğim. Aferin. Camı kapattık. Kapatacağım. Kapatalım hemen. Kapattık. Abla. Efendim. Kilolarını yiyor. Anne yapalım. Hadi süpür bak, öyle boş bırakma, bak bir yara veriyor bize. At Doruk, şurayı da süpür. Bak orası da pis. Aferin. Aferin Atadora. Efendim. Evet. Atak böyle her yeri toplamış. Şimdi de süpürüyor. Aferin Atadora. Mis yaptın. Hadi arkadaşlara bay bay de. Tamam, sen yine süpürmeye devam et. Bay bay de. Bye bye. Görüşürüz. Bay bay.